Il treno regionale 5915 di Trenitalia, proveniente da Montebelluna e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 15:08, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni eccetto San Trovaso, Mestre Ospedale, Venezia Porto Marghera.